Een wonnerschéine gudden Owend, hei ass de Mamer Fernseh. D'Winter Moments, de Chrëschtmaart an d'Ouverture vun der Äispist. Alles wat sech ëm Chrëschtdag handelt ass elo offiziell zu Mamer opgemaach ginn. Hei eise Reportage. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a lass et geet! Super, kuckt mol wéi schéin, herrlech. Voilà, also am Numm vun hinnen all giff ech iech dann elo invitéieren, jo mol nach eng schéi Foto ze maachen an da gi mer duerno eriwwer op d'Haaptbühn. En herrleche Kader, ech hunn et gesot, eng Gemeng déi drop hält, dass an dësen Zäiten, wou mer an den Neiegkeeten Dag fir Dag schlecht Nouvellen zerwéiert kritt, dass d'Leit déi Besënnlechkeet vun de Feierdeeg och an deem herrleche Kader hei kënnen erliewen. Jo, ech menge mir sinn, als éischt mol e grouse Merci un alleguerten eis Veräiner, déi haut hei sinn. Mir sinn, hunn eigentlech d'Chance, dass mer de Chrëschtmaart elo kënnen och op dem éischten Advent opmaachen, wou esou e bëssen eng Zäit kënnt, wou d'Leit d'Chance hunn, vläicht méi bei hirer Famill ze sinn, wou se d'Geleeënheet hu mat Kolleegen erauszegoen. Ech menge mir wëllen eis dat als Gemeng net huele loossen, dat ass eis wichteg. Dat war eis all déi Joere wichteg, fir datt mer de Leit d'Geleeënheet ginn, mir sinn eng Gemeng, déi regelméisseg wiisst, dat wësst Der, mee fir datt mer de Leit och d'Geleeënheet ginn, datt se kënnen néierens higoen. Mir hunn eise Summerprogramm, dee relativ breet opgestallt ass, a mir hunn eise Wanterprogramm, dee relativ breet opgestallt ass. Ech muss soen, wann ee vun hei uewen dat Bild kuckt, dat gesäit schéin aus. Dat ass, wann ech déi LED-Beem, wann ech d'LED-Beliichtung kucken, wann ech kucke mat den, Mat den Holzbuden muss ech nees soen, eise Service Relations publiques zesumme mat eisem Service technique, si hu sech eng onheemlech Méi gemaach, och fir dëst Joer dat nees ganz schéin ze maachen. Ech muss, wëll och dem Gilles Konsbrück vun dëser Plaz e grouse Merci soen, deen d'Hand iwwert dat Ganzt hat. An ech mengen, dat Bild, also ech kann de Leit just soen, kommt emol erop op d'Bün an da kuckt der iech dat u, well dat gesäit wierklech schéin aus. D'Solidaritéit ënnert de Veräiner ass och grouss. Jiddereen kënnt heihinner, mécht mat an bitt de Leit eng Panoplie vun allerlee gastronomesche Spezialitéiten a Gedrénks, déi einfach an dës Zäit passen. Jo, dat ass, dat ass Traditioun hei zu Mamer. Also wann d'Leit heihinner kommen, si fanne ganz vill verschidde, verschidden Aktivitéiten, Saachen hei op eisem Chrëschtmaart. Mir hu jo nach aner Aktivitéiten, wou mer dann no dorop ze schwätze kommen. Mee um Chrëschtmaart, d'Veräiner maache sech ëmmer ganz vill Aarbecht, sief et mat Iessen, mat Gedrénks, sief et mat Dekoratiounsartikelen, Kaddosartikele fir déi Feierdeeg. An dat, wat immens schéin ass, dat ass éischtens, dass se dat ganz professionell man an zweetens, dass net jiddereen dat selwecht mécht, sou dass, wann d'Leit heihinner kommen, dass se eigentlech dann och eng ganz flott Ofwiesslung fannen. An d'Gemeng Mamer mausert sech jo lues a lues zu enger Museksmetropol, wann ee kuckt, wat fir schéin Eventer schonn hei waren. An och op dëser Bühn wäert erëm ganz vill gebuede ginn. Mir sinn elo mol als éischt frou, dass d'UGDA Musekschoul haut den Optakt gemaach hutt. Mir maachen och am Summer ëmmer eisen Optakt mat der UGDA. Mir hunn d'Chance, dass mer, dass mer déi Musekschoul hunn, déi immens gutt fonctionnéiert. Jo, an dat, d'Gemeng Mamer gëtt dobausse vill mat hirem Programm, och musikalesche Programm, dee se iwwer d'ganzt Joer hutt, e bësselchen identifizéiert. Mir hunn déi 6 Deeg, wou de Chrëschtmaart op ass, hu mer nees ganz vill Verschidde Saachen, verschidde Richtungen. Mer hu ganz vill Choralë, ganz vill Jazz, Pop Duoen, awer och gréisser Popgruppen, déi optrieden. An dann hu mer, jo, e bëssen eise Highlighten, mat deem mer d'lescht Joer ugefaangen hunn, dass mer sonndes owes maache mer eemol eng eng puer Coverband, déi mer optriede loossen an dann loosse mer eemol den Thomas Schwab mat senge Christmas Moments optrieden. Dat ass eigentlech eppes, wat d'Leit hei zu Mamer ganz gären hunn. Mir hunn hee scho puermol hei optriede gelooss. Et ass eng eng Grupp, déi aus Däitschland kënnt, déi ganz flotte Chrëschtdagsprogramm op d'Been stellen an domadder duerch ganz Däitschland touren. A mir sinn eigentlech frou, wa mer erëm uruffen, dass en dann och ëmmer direkt bereet ass, fir hei op Mamer ze kommen. Dat ass dann dëse Sonndeg um hallwer 7 musst der alleguer hei sinn an dee Sonnden drop eng pur Coverband. Bausche Serge huet mer gesot, dat muss ee materlieft hunn. Jo, déi ass net schlecht. Mir hunn déi zesumme gekuckt, mir hunn déi zesumme gesicht um Internet. Also ech mengen, also wann et esou gëtt wéi d'lescht Joer, da gëtt dat dëst Joer scho ganz flott. Gilles, du kënns mat eis buzzeren, wann ech giff, well mir wollten eigentlech lo hei buzzeren. Dofir wär ech frou, wann s de bei eis eropkënns, fir fir mat eis buzzeren ze kommen. Mir sinn alleguerte ganz houfreg drop, op dat, wat s de hei an der Gemeng gemaach hues, wat s de mat der Ekipp zesummen aus der Gemeng gemaach hues an deene méi wéi 23 Joer, wat eng immens laang Zäit ass. An ech soen dat och, ech soen dat parteiiwwergräifend, mir sinn och houfreg als Finanzminister, dass de hei bass. A mir si frou, an dat zeechent de Gilles aus, de Gilles behält ëmmer seng Liene mat der Gemeng hei, well d'Gemeng hei, déi läit em um Häerz. An duerfir si mer och frou, wann en haut buzzere kënnt. Do ziele mer of, do brauche mer iech alleguer. De Special Guest Star, eisen neie Finanzminister Gilles Roth, däerf also elo dëse Chrëschtmaart opmaachen. Dat gëtt elo e magesche Moment, dat wäert der gesi mat alle Luuchten. Léif Leit, hëlleft mer elo, komm mer zielen erof, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Eent an oppen ass! Winter Moments 2023 ass offiziell op a kuckt mol ronderëmt iech, eng ganz schéi waarm Ambiance. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay, Remember Christ our Saviour was born on Christmas Day, To save our souls from Satan's power when we had gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy, oh, tidings of comfort and joy. D'Chrëschtfeier am CIPA an déi offiziell Feier am Kulturzenter Kinneksbond, organiséiert vun der Familljekommissioun, sinn eis nächst zwee Reportagen. Eech mengen, et kënnt elo bësse méi eng, vläicht bësse méi eng roueg Zäit. Eech wënschen ech Eech alleguerten eng ganz besënnlech Zäit, eng ganz flott Zäit. Den éischten Advent steet virun der Dier. Dat geet elo bis Chrëschtdag esou weider. Dir gehéiert alleguerten zu eiser Communautéit hei zu Mamer. Mir gesinn eis als eng ganz grouss Communautéit hei zu Mamer, déi zesummenhält. Dir gehéiert dozou, Dir sidd e ganz wichtege Bestanddeel do dervunner. Duerfir Eech puer ganz schéiner Woche mat Ärer Famill. A voilà, fir de Rescht giff ech soen, maache mer d'Bühn nees op, da kënnen d'Leit weider danze goen an ech soen Iech e ganz grousse Merci. Mir sinn hei am Kinneksbond zu Mamer, wou mer d'Chrëschtfeier fir den drëtten Alter hunn, fir alleguerten d'Leit hei, déi an der Gemeng wunnen ab 65 Joer. Mir sinn ugemellt mat enger Unzuel vun 300 Leit. Dat ass schonn relativ vill. An ech gesinn, wéi schéin de Sall hei gerëscht ass am Kinneksbond. An ech muss soen, dat ass eng exzellent Aarbecht, déi hei geleescht gëtt vun alleguerten de Leit, déi mat do bewierkt hunn. An ech muss soen, mir kréien herno e super Menü. Dat heescht, d'Leit gi gutt verwinnt mat enger mat enger Zopp a mir hunn herno e Suprême de volaille an natierlech eis traditionell Biche als Dessert. An d'Leit waarde lo schonn, fir datt se eragelooss ginn an ech freeë mech richtig drop, fir mat hinnen haut dee flotten Dag ze verbréngen. Mir hunn nach Animatioun, dat heescht d'Musik mécht de Roll Gieres an d'Lisa Mariotto, déi fir gutt Stëmmung suergen an dann hoffen ech mol, datt d'Leit dann alleguerten herno op der Danzpist sinn. Da wëll ech awer och nach soen, datt mir ab gëschter en neie Buergermeeschter hunn, de Luc Feller, deen dann hei seng offiziell Ried wäert dann hei fir d'Leit hei alleguerte schwätzen. An ech begréissen dat och ganz an dann hoffen ech, datt mir wierklech e super Nomëtten hei verbréngen. Léif Leit, et ass eng ganz grouss Éier fir mech, fir als, jo, neie Buergemeeschter hei op der Chrëschtfeier vum Drëtten Alter hei virun Eech ze stoen. Bon, et ass net meng éischt Chrëschtfeier fir den Drëtten Alter, ech mengen, et wäert meng zwanzegt oder meng eenanzwanzegst sinn, mee et ass eben déi éischt Kéier als Buergemeeschter, wat dann awer schonn e ganz spezielle Moment fir mech ass. Ech soen dat och mat ganz vill Éier a mat ganz vill Demut par rapport zum Gilles, zum Gilles Roth, deen och derno nach heihinner wäert kommen, wou ech frou driwwer sinn. Ech mengen, de Gilles hutt mat senger Equipe déi Gemeng zu deem gemaach, wat déi Gemeng haut ass. Dofir ass et eng ganz grouss Éier, fir nom Gilles déi Gemeng hei kënnen weiderzeféieren. Mir hunn an der Equipe zesumme mam Roger, mam Marcel laang Zäit exzellent zesummegeschafft. Ech sinn och mat deem Schäfferot, wou mer elo sinn, ass dat immens flott, zesumme mam Francine, mam Roger, mam Ed Buchette, dee gëschter mat mir assermentéiert ginn ass. Ech muss soen, jo, gëscht de Moie war d'Assermentatioun a mëttes hate mer direkt Gemengerot an dat war de Gemengerot iwwert de Budget. An dat ass dann, jo, wéi soll ech soen, dat ass dee Gemengerot, dat ass net ëmmer deen einfachste Gemengerot, well dat ass traditionell dee Gemengerot, wou d'Oppositioun an d'Majoritéit net där selwechter Meenung sinn, wat awer an enger Demokratie ganz normal ass. Mee ech muss soen, dass déi Diskussioune gëschter, och wa se e bësse kontrovers waren, dass déi Diskussioune ganz sachlech a ganz konstruktiv gefouert gi sinn. An duerfir sinn ech eigentlech och ganz frou, dass all d'Parteien haut hei sinn. An ech wëll och vun dëser Plaz hinnen e ganz grouse Merci soen, dass mer déi Diskussioune gëschter, wat mäin éischte Gemengerot war, deen ech gefouert hunn, dass déi Diskussioune ganz sachlech a gutt gefouert gi sinn. Ech hat gesot, ech hoffen, dass de Gilles derno nach kënnt. Jo, et ass fir eis e bësse mat engem tréinenden Aen an och mat engem laachenden Aen, well mir sinn op där enger Säit si mer natierlech schonn frou, dass hie Finanzminister ginn ass an enger schwiereger Zäit fir d'Land, op där anerer Säit, well mer laang hei zu Mamer zesummegeschafft hunn, well mer eis gutt kennen, ass dat dann och heiansdo mat enger Tréin am Aen, wou een, wou een dat seet. Wësst Der, wann ech d'Gemeng misst beschreiwen, da kéint ech jo soen, mir si jonk als Gemeng, dynamesch, liewensfrou, nohalteg. An et hat e Journalist mech gefrot a mengem éischten Interview, Wéi giff Der d'Gemeng beschreiwen? Jo, do hunn ech net gesot, mir si jonk, dynamesch, liewensfrou an nohalteg, mee ech hu gesot, ma ech giff mengen, mir wären eng familljefrëndlech Gemeng, déi sech dem Wandel vun der Gesellschaft konstant upasst an déi probéiert, fir jiddereen attraktiv ze sinn, fir déi Jonk, fir déi net esou Jonk, fir d'Lëtzebuerger, fir d'Net-Lëtzebuerger. Do krut de Journalist mer gesot, dat héiert sech u, wéi wann Der déi gréisste Schlofgemeng am Land wiert. Jo, do hunn ech mech bëssen opgereegt. Dunn hunn ech gesot, also der Mamer Gemeng kann ee lo ganz villes reprochéieren, mee et kann een der Mamer Gemeng net reprochéieren, datt mer eng Schlofgemeng sinn. Mir maache ganz vill. Ech komme lo net ze vill op d'Winter Moments, déi am Moment lafen. Dir hutt gesinn, dee Succès, dee mer um Chrëschtmaart De leschte Weekend hate ganz vill vun Eech, déi haut hei am Sall sinn, hat ech och um Chrëschtmaart de leschte Weekend gesinn. Mer hunn d'Äispist, jo, mer hunn dëst Joer nees decidéiert, eng Äispist ze maachen. Einfach, mir haten d'lescht Joer bal 3.000 Kanner op där Äispist. Dat ass, dat ass flott, fir dat ze gesinn. Duerfir wäerte mer och an déi Richtung weiderschaffen. Mir sinn eng Gemeng vun iwwer 11.000 Awunner. Mir sinn eng Gemeng vun iwwer 11.000 Awunner, einfach well d'Leit dat awer vläicht interessant fanne fir an d'Mamer Gemeng wunnen ze kommen. Mir haten e klenge Stau vu Projeten, dat ass ganz richteg. Dat war covidbedéngt, dat war och duerch déi verschidden international Krise bedéngt, déi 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 waren. Mee mir hu villes virun de Wahlen ageweit. Mir wäerten och an där Richtung weiderfueren, dass mer ganz villes am Laf vun den nächste Méint, am Laf vun deem nächste Joer, um Ufank vun deem Joer derno wäerten aweien, sief dat, Dir hutt dat gesi wéi Der hei erakomm sidd, sief dat eis UGDA Musekschoul, wou mer iwwer 700 Aschreiwungen hunn, an Dir wäert gesinn, dass dat, wann dat fäerdeg ass, dass dat ganz schéin ass, dass déi Entrée hei och ganz schéin ass, dass mer Synergien tëschent deene Gebaier maachen, sief dat eis nei Maison relais, déi mer hunn, sief dat eis Piscine zum Beispill, déi mer am Laf vum nächste Schouljoer hoffen a Betrib ze huelen, wat an enger éischter Linn, jo, dat ass deier, dat huet och héich Fonctionnementskäschten, mee mir stinn awer do derzou. Et ass eng Schoulpiscine an enger éischter Linn, awer och eng Piscine fir eis Veräiner an eis Familljekommissioun wäert sech schonn do Méi maachen, fir och Coursen ze organiséieren fir déi Kleng, fir d'Babyen, awer och fir all Alter, Aquagym-Coursen oder aner Coursen, wat do soll gemaach ginn. Wa mer kucken, wat mer probéieren ze maachen an deenen nächste Joer, mer wäerten d'betreit Wunnenge beim CIPA, hoffe mer, dass mer déi kënnen kënnen aweien. Et ass ëmmer méi eng grouss Demande an der Gesellschaft fir esou betreit Wunnen. An ech fannen dat och richteg, dass d'Leit wëllen net onbedéngt bis de leschte Moment an hirem Haus bleiwen. Wa se dann esou bei betreit Wunne sinn, wou se awer och kënne vun Déngschter vun engem CIPA profitéieren, gëtt de Leit eng gewësse Sécherheet am Alter. An dofir ass et eis wichteg, dass dee Projet realiséiert gëtt. Mir sinn am Moment, soen ech Iech och, mat engem Projet vu betreit Wunne vun engem private Promoteur befaasst op der Kap, oder wann Der op d'Kap rafuert, op der lénkser Säit zwëschen der Autosgarage, déi do war, an dem Bësch. Mir hunn ëmmer gesot, wann den Ëmweltministère averstanen ass, dass een do e Projet betreit Wunne ka maachen, da wäerte mir dee ganz positiv begleeden. Dat schéngt an déi Richtung ze goen a mir wäerten dat begleeden, well mer einfach der Meenung sinn, dass dat awer e wichtege Punkt an eiser Gesellschaft ass an eng grouss Demande an eiser Gesellschaft ass. Dann hutt Der gesinn, Dat maache mer och e bësselche fir d'Leit am CIPA, am Brill. Hutt Der gesinn, dass, jo, d'Leit soen ëmmer, Wat baut Der do fir e Käfeg iwwert dee Sportsterrain, deen do ass, wou, wësst Der, wou ëmmer Fussball gespillt gëtt? Ech fannen dat awer eng gutt Idee. De Roger hat zu Stroossen esou e Projet gesinn a mir haten de Problem, dass awer, do gi vill Leit spadséieren, och vill Leit aus dem CIPA spadséieren, dann ass Fussball do gespillt ginn an et passt dann net ëmmer esou jiddereen deen een op deen aneren op an dann ass et scho mol virkomm, dass een e Ball, jo, an d'Gesiicht krut hutt oder oder soss éierens. Et war dann net sou glécklech ausgaangen an duerfir ass dat scho richteg, dass mer do e Schutz driwwer bauen. Eis Familljekommissioun, déi dat heien organiséiert huet mam Simon Frank, also et sinn 300 Leit hei, mer haten nach ni esou vill Leit op enger op enger Feier, op enger Chrëschtfeier fir den drëtten Alter. Duerfir Simon, dir an denger Equipe e ganz grousse Merci. Et ass schonn déi zweet Chrëschtfeier, déi Der organiséiert, nodeems Der déi am CIPA organiséiert hunn. Mee hei op der Bühn ass nach Plaz, wa mer bis eemol méi wéi 300 Leit hunn a wann de Sall voll ass, da wäerte mer ufänken, hei op der Bühn Leit hinzesetzen. Dir kënnt Iech erënneren, vill vun Iech kennen d'Endercherskiermes nach, déi ëmmer zu Holzem war. Do war et och ëmmer esou. Do war et ëmmer esou, dass eng Rei Leit am Sall sutzen an eng Rei Leit op der Bühn, esou dass mer eigentlech do net baang ass an dass mer do nach wäerte Méiglechkeete fannen. Op alle Fall dir, Simon, e grouse Merci fir d'Organisatioun, fir dat heien. Da wäerte mer och zesumme mat der Familljekommissioun kucken, een Aktiounsplang fir eeler Leit, woubäi mer elo net richteg definéieren, wat eeler Leit sinn, mee en Aktiounsplang fir eeler Leit ze maachen, dat kann iwwer eng Woch goen, dat kann iwwer e Mount goen, wou mer einfach wëlle spezifesch Moossname fir fir déi eeler Leit an eiser Gemeng opféieren. A mer wäerten och de Projet Senior Plus revitaliséieren. Mir haten dat eemol gemaach, dat hat am Ufank hat dat ganz vill Succès an ass vläicht e bësselchen ageschlof, mee mir wëllen dat awer revitaliséieren. Wësst Der, et ass e Projet mat Hëllef doheem, dee bei d'Leit heem geet, deen hëlleft bei hiren administrative Virgäng, notamment wann et ëm Assurance dépendance oder aner Saachen an deem Beräich geet, an déi och de Leit hëllefe komme fir kucken ze kommen, wéi se vläicht hiert Haus kënnen altersgerecht ariichten, dass se méi laang kënnen sech an hirem Haus, an hirem Haus wuelspieren. Bon, mir sinn, mir sinn eng Gemeng, Dir wësst dat, mir sinn an enger Zäit vun internationale Krisen, vun internationale Krisen, wou eng un déi aner sech unenereit, déi awer och zu nationale Krise féiert. Et ass am Moment a verschiddene Beräicher net esou einfach hei am Land. Dofir gesi mir eis eigentlech als Gemeng eis Fonctioun doranner, fir Leit beieneen ze bréngen oder fir d'Leit d'Méiglechkeet gi beieneen ze kommen. Dofir si mer frou, wa mer esou Feiere wéi dat heie kënnen organiséieren. Dofir si mer frou, wa mer de Winter Moons kënne maachen. Dofir si mer frou, wa mer eis Summeraktivitéite kënne maachen. Dofir si mer frou, dass mer e Club Senior hu wou ganz vill Leit ageschriwwe sinn. Dofir si mer och frou, dass mer eng Maison citoyenne hunn, déi einfach eng wonnerbar Aarbecht mécht. D'Francine hutt do d'Hand driwwer, déi eng wonnerbar Aarbecht maachen an déi d'Leit beienee bréngen. An eis ass et einfach wichteg, dass mer an enger Gemeng wunnen, wou jidderee sech wuel spiert. Mir sinn eng grouss Communautéit, Dir sidd e ganz wichtege Bestanddeel vun där Communautéit. Aktivitéit an dofir ass et eis wichteg, dass dass Der d'Méiglechkeet hutt op Aktivitéiten ze goen, déi Iech, déi Iech interesséieren. Ech hat et am Ufank gesot, ech sinn, ech sinn, et ass eng grouss Éier fir mech an ech soen et nach eemol an ech maachen dat mat ganz vill Demut, dass ech déi Gemeng hei nom Gilles kann iwwerhuelen. An ech sinn eigentlech frou, dass de Gilles och elo entretemps komm ass. Ech hat Iech gesot, dass de Gilles kënnt. Gilles, du muss wëssen, du hues déi Gemeng hei vum, vum éischte Januar 2000 bis elo bal 24 Joer gefouert. Zesumme mat der Equipe, déi ëmmer mat der zesummegeschafft huet, hues de déi Gemeng zu deem gemaach, wat déi Gemeng haut ass. Ech hunn et virdru gesot, iers de hei waars, fir eis ass et e bësse mat engem laachenden Aen, dass de déi Fonctioune konns iwwerhuelen, déi s de konns iwwerhuelen an enger trotzdeem schwiereger Zäit. Et ass awer och mat engem tréinenden Aen, well mer iwwert all déi Joren zesummen an der Equipe dat immens flott gemaach hunn. Op alle Fall, du bass ëmmer häerzlech wëllkomm bei eis. Ech si frou. Ech si frou, wann s du de Wee bei eis fënns. Du bass eise Gilles an dofir, jo, wat soll ech soen, mir hunn, dat war flott, wéi mer dat zesumme gemaach hunn an ech weess, dass de och ganz, ganz gären heihinner kënns. A wa mer dann haut d'Chance hunn, dann suergt den Traiteur och derfir, dass d'Iessen dëst Joer waarm ass. D'lescht Joer war eis do e klenge Malheur, Malheur geschitt. Op alle Fall, Gilles, dir e ganz grousse Merci, dass de heihinner komm bass an dass de eigentlech domadder weis, wéi verbonnen s de der Mamer Gemeng, der Mamer Gemeng bass. Dat gesot, giff ech Eech soen, mir si lo den zweeten Advent, mir kommen an eng Zäit ran, wou der d'Méiglechkeet hutt, méi an der Famill ze sinn, wou der Zäit hutt, Är Kanner ze gesinn, Är Bekannten ze gesinn. Ech giff Eech am Numm vun der Mamer Gemeng, am Numm vum Schäfferot, am Numm vum Gemengerot eng ganz schéin Zäit wënschen, déi elo kënnt, dass Der och roueg Momenter fannt zesummen an Ärer Famill. An ech giff Eech elo scho ganz schéi Feierdeeg an e ganz schéint neit Joer wënschen. Merci villmools. Salut Fernand. Salut. Ah, merci. C'est la belle nuit de Noël, la neige étend son manteau blanc et les yeux levés vers le ciel à genoux les petits enfants avant de fermer les paupières font une dernière prière petit papa Noël quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers n'oublie pas mon petit soulier mais avant de partir il faudra bien te couvrir dehors tu vas avoir si froid c'est un peu à cause de toi il me tarde tant que le jour se lève pour voir si tu m'as apporté tous les beaux joujoux que je vois en rêve et que je t'ai commandé petit papa Noël quand tu descendras du ciel Gesanglech a besënnlech hale mer dës lescht Emissioun vun dësem Joer op mat engem Matschnëtt vum Concert vun der Caper Chorale zu Holzem an der Kierch. He will come, Alleluia, Alleluia. He will come, Alleluia, Alleluia. Come celebrate now, rejoice, Alleluia. Come celebrate now, rejoice, Alleluia. An dës war eis Emissioun vun haut. Mir soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken. Wéi all Joers hu mer eng kleng Paus a mir gesinn eis den 20 Januar 2024 erëm. MaTV wënscht iech friddlech, roueg a besënnlech Chrëschtdeeg a kommt ganz gutt an dat neit Joer eran. Bis ganz geschwënn.